YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. ТӀабраниясе бицараб хӀадис буго, Абу НугӀаймицанги. РакӀ гурхӀи, гьеб тавбу букӀина. Мисаллъи, астагъфируллагь абураб рагӀи абичӀониги, ракӀ гурхӀи букӀун чиясул гьаб абураб мекъаб жоялда, гьебги тавбу букӀин абулеб. Гьеб? «والتائب من الذنب كمن لا ذنب له» абу. Жинца тавба гьабурав чи мунагьалдаса тавба гьабичӀев гӀадин лъугьин рес бугел гьесул, гьагъадин вацӀцӀалъи гьабула мунагьалдаса. Гьалдаса нилъее цо гьадин бичӀчӀулзинги. Мисаллъи, нилъее бокьун буго Аллагьасе руссине, гьаб мунагьал тавбу гьаризе. Нилъеда рекӀелъ букӀин ккола гьаб гьабун араб мунагьалдаса ракӀ бухӀи, гьаб рекӀел бухӀи букӀин ккола рекӀелъ. Гьаб рекӀел бухӀи гьечӀонани, вот асан абураб, астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь абураб, кӀалаб бацӀцӀи буго, ракӀалда цо батӀа пикраби руго, ккеккине руго ракӀ ва сверулеб. Гьелъ пайда гьабула. Гьелъ пайда гьабула. Доб салаталъе батӀалъи гьечӀо. Салат буго киниса битӀани къабулаб жо. Гъафлаталда битӀаниги буго салат къабулаб. Аварагас битӀуса, «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммад ва али саййидина МухӀаммад» абулеб гьаб салатха киниса битӀани къабулаб буго. Амма тавбуялъе гьедин букӀуна. Тавбуялъе къваригӀуна гьадаб рекӀелъ букӀине ракӀ бухӀи, абун армула ракӀ бухӀи, гьеб рекӀелъ букӀуна. Нилъецинги, дов шаригӀат букӀа, тӀадбарх буго, астагъфируллагь абулеб заманалда, нилъер цо рекӀелъ дагьаб бухӀи букӀин ккола гьаб мунагьалда. Гьеб жо къваригӀуна.